Halo, masih bersama saya. Ya, kali ini kita akan mereview knalpot RGB Purbalingga stainless yang katanya kualitasnya ya lumayan lah. Oke, kita buka. RGB Purbalingga ya, full, karena lebih adem ini kayaknya nih. Stainless, lumayan ini. Kalau untuk hari-harian begitu sih oke-oke aja. Panjangnya 30 cm, bulat ya, bulat. Oke, terima kasih. Oh iya, untuk pemesanan bisa ke sini ya.